Teraz sobie siedzimy na zaradze, rozdumujemy na Nikolu i na Kaciu, a nie znamy co mamy robić. Tu są ja, Erik. Tu są ja, jedynie Gipsy Ciało, Glasgow. A tu jest mój kamarad Roman z Glasgowa. Największy gej na całym świecie. A toto wideo idzie na pokec presických dziewczatoch, a hlavne toto video idzie pre Nikolu i pre Kaciu. Tu keď nám dajú dziewczata koniec, Nikola i Kacia, keď nám dajú koniec, to prídeme, rozbijamy stoliki, pace tam, pace ten stolok, pace tam, pace, tak rozbijamy všetko, vidíte? Všetko, pace. Toto nie! Všetko. Všetko. Ale toto, Rakovina. všetko, aj toto. Tam nie na mnie chuju! Ale kameruj tak, že vidíš. Aj ty sjedíš. Ty co? No, vidíte, taký máme žal. Pán Romanem teraz na telefóne čaká, kedy mu Paťa zavolá. No ale co už? To ten chuj len kameruje. To me vyfajčil. Ty buzerant jeden, však my známe, že ty buzerant. No teraz ty. Teraz ty idem ja vystrať. Že bude do chyži. Ja už uva. Pár. Co robíme? Kamerujte. Moje ísť spať! Íď sa spať sebe. Tu je najväčší boss. Najväčší boss. Však Roman sebe bere. Hej! Tvoje muzeranti. Dobre, ísť spať! Apo! Teraz ty idem ja vystrajať. Idźcie. Julicku Parenku! Tvoje muzeranti hore. A na co na zore? A Roman buzerant! Erik, buzera. Však na chłopoch idzie, za to mu Kaciu nie chce. Okej. Patrz co Roman co robi. Widzicie? Ja chcę nasz, tu oheň sobie postawił, to się idzie zabić. Ale to tam co porobi. Čo tak rozbetane? Ta ten? Erik. Ta to wun? Ej, no nie każe. Bun. Čaje, układaj daje było. Čaje, idź za Pakistanami. Čaje, idź za Pakistanami. Układaj daje było. Čaje, Bun kada dom. Układaj daje było. ej, čaje. Dawaj dom. Čaje, idź na kamiony. Dawaj dom, wszystko. Idź na kamiony. Układajcie się mnie jak ma być. Tak, to się nawet będę teraz chciał układać. A to zwinij ty. Tak, to ty to sprawiaj. Zwinij ty. Malenko, a my tamki robię napijemy. Hej. A ten stolok ciągnie ten. Hej, dźwignij! To co do to masz nam dać? I dźwignij! Zwinij, to ja sosą ci. Kuń to jaki. Hej, ty kuń! Hej. I tu podaj sobie rano, a się obejść. Wyjnij stolok. Wszak dźwignij! Zwinij, Erik. Jaki perun załal. Wyjnijcie stolok, wyjnijcie stolok do stolka. Wszak dźwignij! Zwinij, mury. Muszę- Erik, miałeś dźwignąć. Połamane stolki, połamali stolki. No. Tato Roman! No nie szalene są obydwoje. Tato wun! To wun! Co pracie? Ale naucz pracie! Co ste robili dwoje na Mamo, jak pracie! Moje, ty co? To idź spać! Mój przestań! Co ste robili na tych stolkach? Tato, wun! Myśli, że to do ta Kacia! Ja. Myśli, to do ta Kacia! Ja. Okej. U Miške to do ta Kača, ta zato.
Kačko! Kačko! Tu panie cygani, o Zulniku 9. Lunik 9. Tu je, Tam vieš, toľky bol Lunik 9. tu je Lunik 9. Veľká Británia, Lunik 9. Vidíte, páce tam, pána Boha, cigane tu bývajú. Mamo. Páce, a smece ho zobráka metajú, páce. No táto jaká haňba toto? Že nemáte ani výchovu, ani ty. Ty morovčak jeden. Bodaj více na cahro. Mojta, co jej robíš? Však pozdrav Kaču na pokec. Pozdrav ju. Povedz, robím sa, lásko moja. Ta co? Rozdumuješ? Zumury. Rozdumuješ? Pane, tu begneš, ko to begni, nuka. Ta co už odsekáš? Podaj bice. Ja kolínu byši mal do píska.